Tuzing December zarhkhatnak Bawipa thawhṭhan ni thiang dam tein a kan phaktertu Pathian a min thangṭhat si ko seh. COVID-19 kannih kan ram i thawngpang a hun phak le a bu in um ti hlah u. Khrihfa zong biakinn ah i pum ti hlah u. Biaknak dangdang zong nanmah le nan biak ning cio zongah a bu in um ti hlah u tiah an kan kham in atu hi zarh 30 le zarh ruknak a si. Nannih a thli tein nan i pum maw pum lo dik? Kannih cu atu bantuk hin nanmah bantuk hin online pumhnak le chungkhar pumhnak in kan thok colh i kan hun rel i tuzing kan bulletin cungah kan ṭialmi cu zarh 30 le zarh ruknak COVID-19 hnu Pathian thangṭhatnak tiah kan ṭial. Mah cu kaa palh sual si le hun ka ruat thiam te law kanmah Olive i zarh kan rel ning in cun 30 le zarh ruknak a si. Cun tutan ah kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak kan hun naih deuhdeuh voi dang ah kan i ngaih deuhdeuh mi kha zeitindah a si lai tiah kan lung awṭawm deuhdeuh. Zeitindah caan kan hman lai Christmas a kan donpiak duh tete in um zongah biafiang kan pe kho hna lo. A bu in rawl ei ṭi khawh a si lai maw si lo, a tangka maw nan hlut lai asiloah vok nan rak hlut lai, biakinn ah a sa kan can kan can lai i terual deuh cuai khat cun minung pathum pali deuh cuai tan ti bantukin dah kan phawt lai ti zong hi atu tiang kan i fiang kho lo. Cu caan lio te ah hika Khrihfabu nih khua nan ruah i ENM department ṭuanvo nan pek i zarhkhat chung Pathian bia kan Bawipa Jesuh Khrih chuah camtuak he aa pehtlai in Christmas thawngṭha i hrawm u sih tiah nan timi chungah kei santlai lo zong nan ka sawm i nan ka dawt i Tu hi aa peh tein tuzing hi a voi sarihnak Christmas thawngṭha kan i hrawm si lai. Voi sarih aa peh tein Christmas thawngṭha chim ti hi ka tuanbia atu hi a voi khatnak si. Kum dang ahcun nithum zan pumh ah kan chim. Cun zarhpi zing ah kan chim. Cun khi zarhkhat kan i din minung hnih thum kan i si kan i chang i mah cu ti cun voi li voi nga cu December thla chungah kan chim kan ti tawn nain atu bantuk pehtlai te chim hi ka ton bal lo caah keimah ca cun a nuam ngai in ka theih. A thei a ngaitu caah san a va tlaih dih lo hmanh ah keimah pumpak ca hrimhrim ah hin ka di a riam tuk i tuzing zongah kan i ruahṭi dingah ka duhmi cu voi dang thawngṭha chim ahcun kan thawngṭha chimmi lakah a ṭha bik Bible kan relmi lakah mah hihi a ṭha bik ti khin kan thim kan thim i mah cuticun suimilam cheu chung mah hi ka chim ah ṭha lai tiah thlacam nenh tein kan i tim tawn. Atutan cu mah ti khan ngah ti lo. A pakhatnak in ka chim ka chim atu hi a pasarihnak a phan. Tikah a zawn chuakmi te kha chim hauh caah zarhpi zing si caah tiah a ṭha deuh thim awk a ṭha lo i amah zawn hoih te khan chim ding a si caah a the ngaitu nih atu hi voi khatnak ngaimi zong nan um lai. Cucaah zahan zan kan chimmi cu hika te in an tarmi zahan zong ka chim cang bantukin Bible ah um lomi sinain mah hi ko hi kan nun ah rian ṭuantu bik a si. Hmaikum olive cu ka chimh ve cang hna lai. Mah mah hi bantuk te hin ṭamh ve law tiah. Hi maimomh te nih a luattermi ngakchiapa kha zeitindah a ṭhan? Zahan zan kha a luatnak tiang kan chim. Tuzing hi a luat tiang lawng si loin a luat hnuah zeitindah a ṭhan timi kha chim a hau hrimhrim mi si. Cucu amah Bawi Jesuh Khrih. A chuahkehnak a tanglei te ah a um i Luk thawngṭha dal hnih caang 40. Luk thawngṭha dal hnih caang 40. A Baibal ning te ahcun ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng. Fimnak in a khat i Pathian thluachuahnak kha a cungah a um a ti. Mah ka zawn ah hmanmi cu ngakchia ti asinain Jesuh kha si. Jesuh cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng ti ding khi asinain a cunglei ah amah Bawi Jesuh Khrih chuahnak khan aa peh aa peh aa peh lengmang caah Jesuh cu a hung ṭhang i ti lem ti loin cu a chuakmi naute ngakchia cu a hung ṭhang i ti a ti tikah ngakchia timi kha midang pi midang fa ruat loin zahan zan i maimomh te hrang nih a luatter tiah kan timi Jesuh kha a si ko ti hi Jesuh a ṭhan ning ah kan hmuhmi cu ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng fimnak in a khat i Pathian thluachuahnak kha a cungah a um timi tuzing caan ah zohṭi dingah ka duhmi si. Kan dihlak tein minung fa paoh bawhte nausem loin ngan ciapi in a chuakmi kan um lo. Zan khatnak ah ka chim bantukin Pathian kei cu Pathian sining law vawlei mi kan dawtnak hna hi Fapa Jesuh Khrih pek kan timh hna hin a cu Mary chung i va chuahter luklak he ka hngak kho hnga lo ka ti khah. A ngan cia pin voikhat te kan thlak ko hna hnga i mah cu keimah zong ka diriam hnga ti khin Pathian ka siter tikah ka ruah lio ah Pathian cu si loin Biakam Hlun chung khi Abraham sin a rak um cangmi Johan dal riat chung i kan rel cang bantuk khan zan hmasa bik ah duhsah tein a ra a ra a ra a ra a ra i aa phuang aa phuang aa phuang i duk tiah nganpi hung chuah ko dingmi kha bawhte nausem ah a hung cang i cucu zeitindah a ṭhan ti ahcun nihin ah nang le kei zong hi kan i chuahpimi hi tia te kan sining khan kum 20 simi nih hi tia kum 50 simi nih hi tia si zungzal usila hodah aa lawm lai? Cu bantukin anih zong hi a ṭhang ve. Ngakchia cu Jesuh cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng. Kha ṭhawng hlah u si law, a ṭhan lawng ṭhang u si law, nihin ah biakinn chung mi tlawmte kan ra kan ṭhawn ca a si. Atu inn lei i ṭhutdan cungah a ṭhu i hi thawngṭha bia aa hrawmmi na ṭhut khawh zong kha na ṭhawn ca a si. Ṭhawng hlah law na bok hnga maw, ihkhun ah maw na ih hnga maw? Hakha kan phak ka te ah vei cherry lam cherry lam ah khin so rua farul timi um. Mah cucu Pu Ral Kham te nih khin an zohkhenh i a lu in a ke tiang hi rul bantukin a nem, a ruh hi a ṭhawng lo. Mah cu tikah inn cung a hawi sinah chiah awk ṭha lo. Minung kan si caah kan ei kan dinmi kha chuah caan a phak tikah a taksa kha a nemmi a si tikah inn tangah cun inn khaan te an tuahpiak i kan va zoh cio tawn. Kan zaang a fak tuk i kanmah bantuk minung te a si nain a ṭhawn lo caah mindang te a ngei nain zapi nih kan theih awk hnga ding caah farul tiah kan auh. Farul timi sullam cu rul khi va tawng u law nem thlet thlor khin a um lai ma cu bantuk cun minung a si natein mah ti khin ṭhu kho lo dir kho lo a ummi khi farul tiah kan pipu nih an auh hna caah mah cucu kan va zoh tawn. Zoh ah khin zaangfak tuk khi si. Minung le si ve fawn, ṭhut khawh lo, zei ṭhawn lo a fah ning cu. Nihin ah hin nang le kei Pathian nih a kan dawt i kan ṭhawng kha. Ih caan ah kan it, ṭhut caan ah kan ṭhu, ei caan ah kan ei, kal caan ah kan kal. Ṭhawn tiang lawng a za lo. Ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng, fimnak in a khat i tiah ti rih. Kha nihin ah hin kan pawng kan kam ah mihrut kan timi hna khi na mitthlam hei suai hna hmanh. Cheukhat cu mitthlam suai hau loin kanmah kan chungchuak fa a hrutmi an um. Kan ni le kan far ah mihrut an um. Kan nu le kan pa mihrut an um. Atu zongah nan pawngte kan pawngte an um ko lai. Ei caan zong theih lo. E kanmah kanmah chung kanmah sin um e atu ka nupi a nu le pa sinah a ummi aw hi hata pakhat zong ngun ṭhai pa zong um hi theih ko. A min ah Ṭho Thang kan ti. Ka pi nih hin lo a thlawhpi tawn i ani lo an riah tikah khin zan riah chuan ah ka pi kha va kal i khua muih zongah khua mui ti kha a hngal lo. Ka pi nih a va kal i a va auh hlan lo cu khuamui lak zong hin lo hi a thlo zungzal ko. Khuaruahhar khi hruh kan timi a fah ning hi. Zeitluk a pawṭam zong ka pi nih rawl kan ei lai te auh lo ahcun anih cu lo thlo zungzal. Ra cang kan ei lai tiah ti lawng ah a ei. A it lai i zingka khua dei hmuh ko. Mah cu khua dei hmuh zongah puan lua a khuh lai it lai i tho cang tiah an thawh lo ahcun a it zungzal mah cucu mihrut kan rak ngei. Nikum kum hmasa te khan a kan thih tak cang. Hruh timi a fah ning cu ei caan zong hngalh lo, ṭhut caan zong hngalh lo, ih le thawh zong hngalh lo, fim a rak herh ning hi. Voi zan zan zong a fimnak kong tlawmpal te ka chim ka chan aa leh ning. A liam cia kum hra a rau rih lo. Mah cun ngakchia hi cen tete minung panga dawr hlun ah an rak ka leng. Laizal tete nih bai Bible ca nih sanh dih. Pastor ka si ka ho nih dik nan chimh hna. Nanmah Bethel nan si men lai. Va kal law cungpi pa Reverend Za Thang kha piang thar lo tuk thla va cam piak u law ti phun khin fial u law a lo. Kan inn ah cun an ra i siapa kan in leng ti si ala ka fale ka lawmh ning rak ka leng u rak ka leng u ka ti hna. An Bible ca cun hun chuah an ka cawnpiak. Thlan ka camh. Ka pianthar khawhnak hnga le Pathian bia ka chim khawhnak hnga khi he thlan ka campiak. Kha ka fale ṭhu riu bia kan i ruah lai ka ti hna. Sianginn nan kai lo maw ka ti hna. Kan kai ko nain kan i phuak cang an ti. Ziah ka ti hna i vawlei fimnak a hau lo an ka ti. Ruat hmanh u kha. Vawlei fimnak thiamnak degree tanghra awn zeihmanh a hau lo. Kannih cu Calvary degree a hmumi kan si an ti. A ze zei bia hen ka ti. A zeiti cawnpiak zong an ngah lo. E tiah ka ngeih lo chun ma cu ngakchia tete hi tluk thluachuah hal piak le cawnpiak thiam hna cu ka ti. Thongkhat ca panga thongkhat cio ka ṭhenh hna i inn leng ah an va tli an i lawmh ning cu ala van ṭhat van ṭhat thongkhat cio khoi kei khoi kei ti an i ti. Tu tiang hin ka mitthlam an cuang peng mah kha an si aho fa an si le hngalh lo. Vawlei fimnak bak i herh lo an ti ko cu. Cacawn fimnak thiamnak hi herh bak lo an ti. Hi hika kan Bible ca chungah cun ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng, fimnak in a khat i ti a ti. Nuhrin fimnak zong a herh, thlarau fimnak zong a herh nihin ah hin. Laimi hi vawlei fimnak hi a herh lo tiah kan kaltak lengmang a si ahcun zeitik hmanh ah thlarau zong ah hin zahan zan tiang i thlarau phuan tiang hmanh ah khan kan fim kho lai lo. Cucaah fim a rak herh ning hi, thiam a rak herh ning hi, cawn a rak herh ning hi, kum khat hawi hna cu hi vawlei cung vai ngeih le chiah thil le ri a hau lo, sui ṭhi te hna zong a hau lo ti bantuk hrawnghrang cawnpiaknak kha kan Lairam a rak leng kha. He an sui ṭhi te hna zong hi an zuarter hna, an hlutter hna mi sen caah kha. Atu mah bantuk a rak chimmi keimah bantuk pastor an si cu. Pathian bia chimmi bak keimah bantuk pastor evangelist nih nan tak cungah sui hau lo, thil ṭha hau lo, Pathian ca peu kan ti ciammam i kha atu kum kua hra ah an nupi le ka zoh hna i sui ṭhi aa oih lo um ti lo mah hna pawl kha keimah tiang in atu ka nupi zong khi do cawi chom in atu pumh di nan nan ka zumh lo le zo sui ṭhi fa te aa oih lai. Pathian bia kan rak chim ning kum kua kum hra lio ah cun inn ṭha lo ṭha hau lo, hnipuan ṭha zong hau lo, ee kan rak ti na atu hi kanmah kan nupi le le kanmah nunnak ah Motorcycle aa citmi hmanh hi ṭhohhlanzi le ralkap lawng nih rak ngeihmi si kaw Hakha motorcycle a ngei hmasa bikmi khi vei hell tla ding ah kan rak ruah hna. Motor ngei deuh paoh khi mirum khi misual hell tla ding ah kan rak ruah hna. Khah ruat hmanh u Laimi kan zumhnak. Inn ṭha lo ṭha ngei deuh le motor ṭha ngei deuh le motorcycle a rak ngei deuh le vu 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 te kan hmaika aa citmi khi kan mit an rak kem tuk a celh hin kan celh lo. Hell tla ding phunphai khin kan rak hmuhmi hna an si. Khoi atu ah mah khakha nihin ni ah si rih seh law Bethel hmanh motor president ngei tu hi kha a hme in a lai in a ngan in hell tla ding lawng te nan si cang hnga. Nan inn le nan lo nan biakinn ṭhat ding nan ṭhutdan a ṭhat ding. Vawlei ngei le chiah fimnak catang sang ngei deuh paoh hell kal ding Satan fa vawlei fimnak a herh lo, vawlei rumnak a herh lo, kan rak timi vialte a liamcia kum kua hra te kha na mitthlam na hnathlam vun suai tuah. Mah kha kan i hin ah atu kan sinah si ve seh law kan dihlak motor ngei paoh hell kan tla dih lai, cycle ngei paoh hell kan tla dih lai, tanghra awng paoh hell kan tla dih lai. A hlei in kung thu pali panga hmumi khi hell chin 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 ah thuk deuh ah a linhnak deuh ah zeicah ca pen thiam cu an fim. Vawlei fimnak a hau lo. Calvary degree ngeih a za ko kan ti si atu hi kan vuanci le kan bawi le vialte bawi ṭha ṭha hi hell tla ding lawng te an si cang hnga. Kan Bible ca hrimhrim nih minung hi kan ṭhan tikah ṭhawn a herh, fim a herh. Kha a donghnak bik ah biapi bikmi mah ka Bible cang chung te ah Ngakchia cu a hung ṭhang i a hung ṭhawng, fimnak in a khat i a khat deng i ti hmanh si lo i a khat i Pathian thluachuahnak kha a cungah a um. Nihin ah fim lawng belte a za lo. Rum lawng a za lo. Pathian thluachuahnak kan chung le kan nunnak le kan cungah a um lo belte si ahcun ṭih a nung taktakmi si. Cucaah fanu fapa ngeimi hna dawn na kal tikah alak a fanu ca hmur sen si e tanak kha e dongh mi ne ka fapa ca jean coat te lenglei dawhnak lawng zoh hlah. Thlarau in a cungah Pathian thluachuahnak thlarau um lo si ahcun pakpalawng an nungak an tlangval lai na hmaika arpi thau nan thah zongah na ei kho lai lo, na luak chuak lai. Hoi thar duahma kan i hngilh ah nang cu zan hi a ning tein Zan paruk in zing paruk kar mit cung tang chin loin khua na dei lai. Na fanu na fapa an pianthar lo le an cungah Pathian thluachuah thlarau a um lo si ahcun ṭih a nung tuk. Dawhnak tiang lawng za lo, fimnak tiang lawng za lo, ṭhawnnak tiang lawng za lo. A biapi taktakmi a donghnak ah ṭhannak panga ah khan Pathian thluachuahnak kha a cungah a um timi aa tel lo si ahcun mah hlan i pathum pali kha tlamtling te kan i ṭhanpi hmanh ah Kawl holh cun a lak a a lak si. Cucaah kan Bawipa Jesuh Khrih ṭhan ning cu mah vialte kha tlamtling tein aa ṭhanpi dih. Hika zawn ah tlawmpal te a leng bia deuh hun chap tak ka duh. Uh, khuabe ah crusade kan rak tuah. Atu i um, khuabe mitsur a cingmi pa khi tuan tein an ha chiat cang. A van chia kan ti lai maw? Tuan tein an ha chiat i thorthluai pa kan ti. An ha chiat i bantuk thawngṭha chim hi an ha nih thei ti lo. Ca lawng te hi rel. Bible a rel. Cauk HBA hmurka ti bantuk magazine a chuak paohpaoh khi Mah khi Lai ca khi ka rel dih a kan ti. Ka sinphanmi ca ka rel dih. Mah cun atu i Stephen Van Bik te hna pawl nih mitsur cin a ṭhatnak kong khi an ṭial. Mah cucu a rel i dum a tuah. Carelnak in makhan a hung rum ciammam i 2015 voi ah khan mincim ah khan khuabei rawh ah khan a mitsur le a lei vialte rawk dih. Hakha an hung pem i a si kho lo a ti. Atu a vung kir ṭhan i khuabe a rawhnak in Hakha lei kam ah khin a thar in tuah ṭhan i atu 2015 16 in aa thok i atu hi zuar za hoi cang. A hna khua thei lo nain a mit carelnak in mitsur cinnak kong a relnak in lo a thlo i ma cu khuabe crusade kan rak tuah lio ah khi biakinn hnu te khin a ṭhu ve lengmang. Voikhat cu chun cu ei ah ka pa te ka chawnh i a lu a ka mer tak i a hna khi mah ti khin a ka tunh. A hna pawng te cun ka chawnh i ka chimmi hi ka hra ka li nga theih khin zawn damh khin a ka chawnh. Cu si lo le ka mit a mit khi a ka hoih i kan ka a cangmi khin a ruah damh khin mah cun an ka ti rua ti khin bia kan chawnh. Capo an chim bang a hna cheh tuk ahhin ruah surh hmanh in a thei lo ti tluk khi si. Ni a hna cheh tuk in nilin zong a thei lo ti an i capo bantuk tluk hnachet khi si cang. Kha. Zei ruangah dah nangmah mah bantuk hnachet hi khuabe ah zarh khat chung crusade kan tuah hin biakinn na rat ve lengmang kan chimmi le theih lo na mitsur dum thlo zanlei ka rak in leng lai hrai tan lengmang ka dang mah cu hman cu miak deuh lai ka ti ani chuak tuk i ngakchia nan zumhnak cu mah hi dawkaw si cu a ka ti ruat hmanh u kha ngakchia zumhnak cu mah hi dawkaw si cu zeidah vun pe lai timi kaa ngaih tuk ka pa zeidah na chim duh vun pe tuah ka ti ka fa voi mu kan chimh lai a hna chiat ai pat tiah ka nek hlah ka ti. Khua thei lo ai pat tiah ka nek hlah. Khuami mah hi vialte lo kal lo thing phorh loin nan cawnpiaknak an ngai i kei vial ka hna chet zeihmanh ka thei lo tiah ka mitsur dum a chun nitlak te rian ṭuan ning law Pathian nih zeitindah a ka hmuh hnga? Kan ha nih khua theih lo zongah zeiti kan i hlawh tal hi Bawipa ca ka pek ka ti hi. Khah ruat hmanh u. Nan chimmi ka theih le theih lo biapi lo ti. Kan i hlawh Bawipa ca hi ka pekmi hi a za. A duh le ka cohlang seh, a duh lo le amah nawl. Kan i hlawh te khuami le Khrihfabu le nanmah sin te i ni hlawh te i crusade ca ni ni hlawh te kaa thawhmi hi Ka thin a ka damter, ka zumhnak a ka damter. Kha ruat hmanh u. Cu bantuk cu nan thei bal maw nannih? Nannih cu zarhpini te hna nan i zawtter thiam ning si lo mei? Niruk chung rian nan ṭuan nan ṭuan i zarhpini zing khi cu ka ciang kuang lo eh nan hei titer cu. Kha niruk chung hmanh rian a ṭuan khomi Bawipa nih cian kuan lo cu ṭih a nung tuk. A ngaingai ahcun niruk chung zaw law zarhpini tal cu biakinn phan ning ka fale ka hruai ko uh nan ti ding si. Niruk chung hmanh ka zawt. Ni sarih Bawipa ni hi cu ka fale ka ban tal in biakinn ka phakpi tuah u. Sekhan kal vial ah pei heh nan ka hruai cu. Sekhan kal vial ah pei motor nan ka hlan piak cu. Biakinn tual ka phak khawh nak hnga motor hlang u law a hnulei bik ṭhutdan ah ka it lai. Tiah tu hi pumh aa pum balmi nan um maw? I ruat tuah u khah. Sekhan nan ṭhut khi ruat hmanh u. Ṭhutdan hmanh um lo cu. Minung kan tam deuh hoi hna cu inn leng in kan hngah suimilam pahnih te hna kan hngah hna khi zawt buin Khrihfa kan zumhnak hi ruat hmanh u. Thlarau in kan khah le khah lo ka chim duhmi mu. Kannih tah kan cungah hin thlarau ṭhawnnak hi um maw? I ruat tuah u khah. Sekhan kan i piah i ṭhutdan lo i sibawi suimilam pahnih kan hngah khawh ah kan zawt bu in ziah biakinn ṭhutdan hi tluk i a tammi ah hin khua caan ṭhat lian fawh ka chim ei atu tu hi cu khua caan ne pek lo ca. Hmailei khua caan ṭha te lai cucaah i ruat u. Nang tah Pathian na tlaihchan ning, kan ṭhan ning, hi Pathian thluachuahnak kha a cungah a um timi hi zeitiang dah kan nunnak ah hin a um. Mah ka zawn te cu mi zawn lawng an chim nan ka ti lai i wei lunglawmhnak siseh Bawi Jesuh Khrih hi Pathian hi porhlawt ruamkai ca duh lo sal i lawmh ca duh caah han lio khual tlawn pastor khual tlawn kannih cu khuate kan si cu mu mi e peng nannih cu khuapi fa nan si caah local in nan dir colh i khual tlawn um tuk lo HBA GV te hna va kal lawng si mi e peng te hna zo khua peng te hna cu nang cu tik ni cu ka na tlawng lai te khin an kan suai piak dih Khrihfabu pakul aa kommi kan si voikhat cu ka zaw raifanh ka rak ngei ka kal kho lo ka hung dam i kawl holh in ka dam tikah a sa ka ṭhu mi a peng cu ka tlawng i Reverend James Tin Kung nupi ṭhit lio khi si hniarlawn in kaa thawh a nupi ṭhit zan ah keimah nih thawngṭha zong ka chim tlawn lio caan ka rak tlawn khawh lo caah a ai awn tu hi ka ra ka ti hna an khuaruah a har Cucu mah faknak ca ka chim si loin ka rian kha zawtnak in ka tlolh caah ka dam hmasa bik Bawipa ka kal ṭhan te lai tiah bia kaa kam i ka hun dam le cangka tein mah cuticun tlawn caan lio i ka rak tlawn khawh lomi kha liam ko seh ti kha ka duh lo. Cun HBA kan um. Biakpeng he vantlang ah crusade tuah ding kan si. Nang hla camping sak dingmi atu bantuk computer um rih lo. He vai khin taprai tha khin he stencil khin tuk ma cu si fungkul fai hrawng khi ka tial i ma cu baining ka tuah ka tuai kal ding ka si. Raifanh in ka zaw ṭhan. Tu hi pakhat nu um ve ko hi aa pheh lai lo. Wei. Ka zawt bu cun ka thil ser ka ti. Hi tluk a zawmi cu ka ti. Silo ka kal lai ka dam lai ka ti. Hmanlung a rak pawt ka te kha si ko. Motor le ka ri tuk. Ka thil cu ser i Ka ke cun ka va kal i motor ka rit tuk caah a cungah ka kai i raifanh thliher tuak u law ka hun i thaw nipi kan phak ah khin a ka hlawh duahmah cang. A re ziah Pathian pe ka bochan cu ka ti. Tlawmpal kan va kal i meng khat hmanh kan kal lo. Mah cun ka celh ti lo i ka au i motor sepir pa nih motor driver pa a hei chimh i a dir i kha zei kan ti hnga. Kei ka kir lai ti hna. Zei ruangah an ti ka zaw ka ti hna. Mah hla cauk te belte he biak peng ti nam ah um. Ani crusade rak tuah cia. Ti nam ah biak peng sin ah nan thlak pah lai i ma cucun na hawipa e a dam lo ye a ke ten kir ko e kan lung tha lo te nan va chimh lai ka ti hna i hla cauk cu ka kuat. Vantlang ahcun mah te lawng crusade va tuah. Mah khan fawi tein ka zaw tiah inn ihkhun khan i thawh loin um ning law mah kha ti ka celh lo bu i kaa thawh i nipi ka kirmi kha biakpeng ca a thazaang rak ṭhawn ning cu vantlang kha va chimh nai ala mah tuk tiang cun maw keimah kha dam tein an sin va phan ning law mah nak hmanh cun an crusade kha kawl holh cun awng min deuh. Kha chim ka duhmi cu nan theihthiam lai. Chim ka duhmi cu nihin ni kannih cu pumh caan a phak tikah atu bantuk thil i phorh i khual va tlawn cu chim lo. Hi kan inn le biakinn ka rak rat hmanh ahin kan zawt bu i thawh cu chim lo. A zaw lomi hmanh dawkaw kan i zawtter cu. Ka lu fak bantukin ko ve zeitin na zawtnak man na chim thiam lo kha zeitin dik ka um eh nan ti kha. Khuaruahhar kan sining cu ka lu fak te fiang te hmanh chim awk hngalh lo, ka paw fak te fiang tein chim awk hmanh hngalh lo, pumh hun sawm pai ai zeitin dik ka um tua ṭai ni hin cu pumh lo in um ko ning kan hei ti. Aya Pathian ka si lo cu nan van ṭha. Pathian sining lo nan ka celh lai lo vawlei mi nih hin. Hi fapa kaan pek lio na cun kaan dawt tuk ko hna nain kaan dawtnak hna hi nan ṭhan ve tikah fimnak tiang nan tlinh ṭung i rumnak tiang nan tlinh ṭung i thlarau in ṭhawnnak in khah timi nan chambaumi ka hmuh hra ah hin cun Pathian ka si lo cu vawlei mi nan van ṭha tuk. Kha cucu tuzing caan ah Jesuh Khrih ṭhannak a biapi nak bik i ka chiahmi si. Hika zawn tete ah ka chim bantukin Christmas kong a si tikah hin atu hi thaizan zan khat te kan pehpiak rih tiah ti u law saya kam sin maw thawngtha chim voi khat do cawi ka vak vah hnga zaangfahnak tein na Christmas thawngtha kan cawi chung lai vei tiah do cawi vah ka hau cang hnga. Kei te hna caah cun tu hi a voi sarih voi riat leng chim awk hi um ti lo. Hi Bawi Jesuh Khrih a chuahnak caan karlak te ah tlawmpal te hun zoh tak ka duhmi cu zahan zan zong ka chim cang bantukin hi thil karlak ah thlarau in biaruah timi le thiang thlarau in a khat timi mang cuti cun an manh timi a tam ning hi hi a ngan dal khat dal hnih dal thum karlak hi rel hmanh u. Luk dal khat dal hnih dal thum, Mathai dal khat dal hnih chung rel hmanh u law mang am mang ah cuti cun e thlarau nih mah cuti cun e vancungmi nih mah cun a chimh hna timi hi a tam ning hi a voi tam tuk. Khuaruahhar si. Mah zawn ah cun kan hmuh rihmi cu thlarau in a khatmi kan hmuh rihmi cu Luk thawngṭha dal khat 60 le caang riat a pa Zekhariah cu Thiang Thlarau in a khat i Pathian bia kha a chim ti te hna zong kan hmuh. Zekhariah caan karlak ah cun Zekhariah nupi Elizabeth zong kha Mary kha a sin i a va len tikah Elizabeth ka pum lawng lo si thlarau mi Mary cu thlarau in a khatmi nu a si tikah thlarau le thlarau khatmi kha an vun i ton tikah Elizabeth a paw chung i naute kha a cawl ti zong kha Mathai chungah kan hmuh. Mah ka hrawnghrang te hin ani hi thlarau in a khat timi le vei khi minung tete in um nain khakha kan chim cawk ti lai lo. Asinatein atu nai kan relmi a cung deuh Luk dal hni caang 30 le caang ruk. Profet nu pakhat a min Ena an timi zong kha a um ve. Amah cu Asa phun chungin Fenual fanu kha a si. Amah cu a tar ngaingai cang. A va he kum sarih lawng an rak umṭi manh i atu cu kum 84 a si cang. Biakinn kha a kaltak bal lo i chun he zan he Pathian kha rawl ulh le thlacam in a biak. Kha ruat hmanh u. Ena 84 a simi Kahin ka pahup 80 na tling maw? Na tlin cun. Eh. Tha tuk he. Na tlangval tuk rih. Kum 80 a tling cangmi tuzi HBA zongah kan pa. Hika Khrihfabu zongah caan saupi kan pa. Ena va rak si ni kaih tuk hnga he. Hi 84 tar minung nih chun he zan he biakinn ah a um zungzal a ti. Ruat hmanh u. Nihin zing kha suimilam 5 le cheu in 7 tiang nan biakinn ah ka ṭhu. Tuzing thla cam a rak rami 21 kan si. Minung 21. Mah chung ahcun pa kan tam deuh. Tutan cu pa kan tam deuh. A cheukhat cu hika chung te hin nan lan i thla nan cam. Cheukhat cu hika te hmai bik hin nan ra. Cheukhat cu biakinn chung ka phak hnu cu zate a hnu bik tlang hrawng hrang ah khin kan ṭhu hna ma cu ticun thla kan cam hna i minung 21 khuasik lak i zingka thawh cu a za tuk. Sodom le Gomorrah rawh lio i minung panga miding mifel an rak kawl lio hmu lo kha nannih cu 21 tal nan um za diam diam. I tluk khuasik zing thawh har i minung 21 zing khat i biakinn i thlacam hi nan ṭhawng nan kan tei. Kan nih olive cu a tam bik pahra kan phan bal lo. Caan ahcun pali te hna zing khat karlak ah khin biakinn hmai khi mei ka van di keimah an ka hmuh ahcun an hnar puar sual lai ka ti inn thlalang awng khin ka zoh hna. Zing khat ah pei thlacam a ra ho dah thlacam a ra timi khi upat ka lungthli te khin e ani hi biakinn ah thla pe rak cam hi ti upat khi ka duh hna. Anmah theih hngan ah nang zingka te pe biakinn ah thla na cam hi ti cu ka ti bal hna lo. Mah cu ti cun a caan caan ah ka bawh tawn hna. Ni tuzing zong Pathian nih hika Khrihfabu hi tluk khuasik lakah minung 21 thlacam timi hi a ṭhawng lei nan si hrimhrim lai tiah ka zumh. Cucaah hika Ena zong hi tuzing thlacam a rami a pakhat te hun telh ka duhmi cu mino pakhat lawng um. A dang a ṭhawngmi a tam deuh cu tar deuh an si. Pahnih hawi hna cu pum tlamtling lo. A pakhat hawi hna cu ka zaangfak ngai. A ke hmanh i ṭha tein vei a thlir kho setsai lo. Harsa ngai khin a ke khi a hnuh dawh. Vei lamkalnak caah khin ka zoh khin ka zaangfak ngai. Cun mui dei hlan cu si kaw vei pakhat pa hi a kedan thawng ka ngaih ah a rum pah hnga maw ka ti. Mirum ngaingai kan hmu hna lo. Hi Bethel cu kan theih pah dih dawn hna cu. Vei mirum tal cu kan theih dih hna cu. Mah kha kha mirum ti cazin kan chiahmi hna kha kan hmu hna lo. A derthawm deuhmi, a santlai lo deuhmi nan si. Nu pahnih hna belte cu an zap ah mirum sin khen phan lo nak hin a lai vuang hrawng a nung khomi an si aw tiah ka lu ka suk len. Kha ma cu bia le lam phan ah sisel chim ka duhmi cu hi 84 a tar cangmi Ena cu chun he zan he biakinn ah thla a cam. Khuaruahhar sining cu. Zei ruangah tunai Bawi Jesuh Khrih ṭhannak hi thlarau in a cungah ṭhawnnak a um timi kha a ngeih caah a kum 80 le kum li a si nain biakinn phak a tlolh lo. Cucu nihin ni ah nang le kei tah kan ṭhannak ah zeitindah kan ṭhan ve? Ṭhawn lawng kan ṭhawng sual maw? A fim lawng kan fim sual maw? Zumtu kan nun ah biapi bik a simi thlarau in a khatmi, thlarau in a ṭhawngmi, Pathian thluachuahnak nih a umpi timi min hi hi ngakchiapa a ṭhan bantukin le hi amah chuah lio i a pawngkam i a ummi hna minung pathum pali hna zong zoh hmanh u. Zekhariah si ah, Elizabeth si ah, atu Anna si ah, hi amah chuah lio hrawnghrang i aa helhummi le an min telh a simi hna hi Herod dah ti lo cu a tam deuh cu thlarau in a khatmi lawng te an si. Nihin Christmas lawmhnak nun tiah he thla a cam i hla sa i aa lawmmi kan nih tah. Jesuh Khrih kan ca chuak tiah aa lawmmi kan nih vialte tah a biapi bikmi thlarau in khah nun hi kan ngei kho ve hna lai maw? Hi ngakchiapa ṭhannak ah a ṭhawng, a fim, a biapi bikmi Pathian thluachuahnak kha a cungah a um. Thlarau in a kha timi hrimhrim hi tlolh lo tein tukum Christmas Jesuh Khrih chuah a lawmmi vialte kan nun ah Thiang Thlarau in a khatmi nun a ngeimi kan si khawh nakhnga tuzing caan thawngṭha hrawm kan duhmi hna si. Chimtu ngaitu kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Amen.